kuv yuav coj nej los nrog kuv mus saib nas, nas kos na yom. Nas kos no ces nyob ntawm kuv tus me ntxhais tus tuav no na ces yog nws phaub pais khawb los na, wb tseem rau lub tseeb kaub rau nram no ces wb yuav no rhaub dej nram no ces muab tus no, nas kos no hla. Tus nas kos no muab hla wb yuav coj los ua rau peb noj na. Hais tam sim no ces kuv muab dob tau tas li no na ces kuv muab nws hlawv na, los nrog kuv hlawv na. Hais nyob zoo, tam sim no ces hlawv laib tib tug dub nciab dab rhuv li no na. Los tau saib ntxiv, coj peb los saib tam sim no kuv tab tom yuav muab tus nas ntawm no nws coj los ua na. No na, coj los txhoov ntawm lub laug cas nyob ntawm lub vab ntawm no. Los nrog kuv saib na. Muab coj los txhoov ua ntawd ces kuv tsis tso rau nej pom qhov thaum kuv tab tom pib txhoov tus nas yom. Tab sis tam sim no ces kuv twb coj los li no lawm ces nyob nej nkag siab lawm. Kuv tos ib pliag ces mam li rau dej rau kom nws huv. Nyob zoo yog tam sim no ces siab tam sim no ces cov nqaij nws, tam sim no ces cov nqaij nws zoo li no na. Nws cov nqaij ces nws pib qhuav li no lawm ces kuv yuav rau dej rau lawm. Kuv yuav rau dej cov nqaij lawm na. Cov me phooj ywg txhua tus, tam sim siab tam sim no ces kuv yuav rau dej rau cov nqaij los peb sib coj mus saib qhov kuv rau dej rau. Rau kom zoo yam no xwb ces nws siav tau los ces nws thiaj ntxim qab, yog tias rau tej cov kua ntau ntau mus mias ces nws siav los ces nws tsis ntxim qab lawm na. Nyob zoo los peb saib ua ntshav cia nas kos no. No yog cov txuj lom, no yog cov ntshav nas kos. Ib yam tias nws ntshiab, nws ntshiab zog lawm, nws tsis nrov.